Emagumbini amanye omhlaba ngiyabingelela. Umthandazo lo. Khona la khona into engavimbeka. EMpumalanga umthandazo Dlamini lo. Mbukelo okhona ekhaya. Ayikho into engeke ize yenzeke uma ungumuntu uphusha ngamandla. UNkulunkulu siza umuntu siza kumbukelo khona ekhaya. Ungefika mbukelo khona ekhaya silungise impilo yakho, sivule umsebenzi, sivule inhlanhla, sivike izitha, sikuqinise, sivikele ikhala lakho, sivikele even nawe mbukelo khona ekhaya. Sukuma phansi, ungahlali phansi mbukelo khona ekhaya. Ungathi yonke into izokwenziwa idlozi, izokwenziwa uNkulunkulu. Bese wena mbukelo khona ekhaya sewenza ini? Sukuma phansi. Ngiyakunika umdlandla, ngikunika ithemba ukuthi kusengalunga mbukelo khona ekhaya. Khona imithi, zikhona iwasho, khona umkhuleko, kukhona ukuzila, kukhona impepha, kukhona amakhandlela, zikhona siziba, khona amanzi empophomo. Mbukelo khona ekhaya, ikhona intaba. Kusengenzeka namanje mbukelo khona ekhaya. Usuhlala phansi sukuma. Isona sikhathi ke lesi selungisa ini into zakho. Isona sikhathi ke lesi sekusumela impilo yakho. Njengoba kubhizi kanje uDisemba mbukelo ekhaya, sukuma phansi, ungadlali isikhathi sakho mbukelo ekhaya. Ukujabula kuphela uhlezi khona kodwa inhlupheko mbukelo ekhaya ibona bewubani. Mbukelo khona ekhaya, sukuma phansi. Ngesikhani abantu bashaya isiphithiphithi, isikhani ahlala khona imali zakho, botsotsi bakubambe inkunzi. Njengoba kunje manje kubhizi kanje, kuba busy nawe mbukelo ekhaya. Bathi bakubojana kwakho, awu usasebenza, uthenga imoto, sokuphumela empilweni. Nini? Wenzeke isikhani khona kujatshuliwe kudlalwa. Ungafuni ukuqala impilo kanti wonke umuntu usemsebenzini, wonke umuntu useyakuthi ngubani uphumela, ngubani ungaphumeleli, ngubani ufake ama-CV. Ngibona khona ekhaya i-chance ngiyo le. Wayeka i-chance le ngempilo yakho usenkingeni. Isikhathi sokulungisa izinto zakho ngibona yisiphi? Ile ngesikhani abantu banganakile behla benyuka baphithizela. Bakubone sewuwelile mbukelo khona ekhaya. Nkosi ibusise Charles Dlamini EP30 eMpumalanga. God bless you. Ngiyahlola online zikhona iwasho ngiyakhuleka ngisakaza ngikhona futhi njalo ngamasonto ebandleni engikhonza kuyo. Le nto ikhona inamandla iyasebenza lento yesithunywa ikhona kumina inamandla kakhulu. Ngihlambulula umuntu ngibeke isandla ngibeke into zakhe. Nkosi ibusise amen.